martanyang mahita. Ali Tuhan dewata mau liati mahu pasatra nami tuho disudi padongan yomu di ngolu nami siganu pari. Nuai ngapala ditikyon nang tanghonon nami mahatam marsaringar mai Tuhan di tonga-tonga nami. Jala sesi sama kadu sa pangalasion nami. Holan mangasahon Yesus Kristus. Martanya kami Tuho. Amin. Hatani dibata dihita di bagasa tikion. Imana tersurat di buku Adung bidutolu ayat 10 sia saat 2 ayat 26. Songonon ma nidok disi. Saingot ma dangol ho dohot pangalilion na tuau ro diraru dohot rasun. Sai paingot-ingot matutu asatung sabam rohaku di bagasan. Ima atong parate-ate honokku ala nido ubahen marpakirimon au. Asi-asi ni Jahoba sabindo ubay so harusun siap hami. Aidang marpasohotan asini rohanay. Mula ratadoi tahe ganup sogot. Godang matutu habonaromu. Jahoba do parjabaraku ninna todiku. Dibaheni marhapo satu ibana ma'ahu. Pardengkal basa do Jahoba mida akana marhapo satu ibana. Mida todini na mangalului ibana. Martua mamanang ise na hohom makalunguton hatuaw ni Jahoba. Olak nido sahatna. Topik ni hata ni Tuhanon. Dang marpasohotan asini rohani Tuhani. Akadongan sa porsiaon. Di pardalanan ni ngoluta. Masa do las ni roha. Jala masa do akka parukilon. Parukilon on buido on songon hasusaan. Akasi taonon naduk-duk. Jala marhiti si taononi. Buido hita. Saitu matangis. Jala tarilu. On mahata pangapulion. Tubang soni di bata. Didikina sida di bagasan hasusaan. Mulohatan itu hanon. Tersurat di buku Adung. Didok hata Adung martudu-tudu doi tupak kilalan lungun ni roha. Habok ni roha dihamamasa ni aka parukilon. Hasusaan manang sitaonon na diadopan ni sasahalak manang sada bangso. Taringot tu si songoni majupang hita diturpukon. Akadongan sa porsiaut tatangihon mahatorangan ni turpukon. Na perjolo marpakirimon marhitehon pardangolan. 5 ayat 10 sia saat 21. Dibonai do turpukon marhite padoha dek 10 siai sa ingot madangol hod doho pangalileon na tuau ro diraru doho rasun. Na pengot tomulak parnyahapan ni bangsoi songosada pakilalaan na paet jala nama say hacit. Hira di pagugukon rasun dohot hangaluton tunasida. Akan na binolus nai masay pait. Alay na hatsitido mabahin akan na porsiay. Marhasabamon jalalaw sido manugihong nguluna. Marpakirimon tuasi ni rohani debata. Sianon idauta godang do tutu akka pakilalaan na pait. Na hacit nasay laoni boy gabesada parningotan na arga. Dang pola pitor gabi mago siya sejarah ni parngulota. Tung masay argadoi. Alay unang matalapati di bagasan pangatusion na sodengkan. Gabi patubu akka hacit ni roha. Manang pakilalaan na gabi gali. Alay ikot talapati doi secara positif. Laho mano pahita marhasabapon dohot marhabengeton huhut marpakirimon tuhuaso dohot asini rohan debata naso marparsohotani. Napaduahon
asini rohani Jehovah na panguluhon. Buita bereng daya 22. Ayat 22 dohot aka ayat na mangihut patuduhon unok ni panidangion buku adungon. Didok disi asi ni Jehovah sabindo ubaso harusun siap hami aidang marpasohotan asini rohanai. Di hata Indonesia na didok tak berkesudahan kasih setia Tuhan, tak habis-habisnya rahmatnya. Hata asi manang kasih setia, patuduhon asini rohan debata namar pardomuan tu parsihohotanna di padanna na tugu jala ro di saliling ni liling nai. Dungi na mangihuti mahata asini rohanai. Namar lapatan asini roha nama saibelga si tutu asini roha bolon. Marhite ayaton panurak buku adung na yang makatidakon hinabalga ni asini rohan di batado na manotong madongani bangsona. Nangpe mengadopi ragam ni hapaito do tasusaan. Nian mengadopi napai jalan na porsukdo na sida hinorhon ni hadadabu ni Jerusalem tutangan ni bangso na Liban jala ikut terbuang na sida siakutan na sida sadiri. Alai nangpe songoni dang nagabe sun siap manang gabe binasa bangsoi tong dope na sida songon bangso na nyasian ni debata aladang marparsohotan asini rohanai. Napatuluhon balga situtu habonaron ni Jehovah. Didok dayat 20 tolui mulak ratadoi tahe ganup sogot godang matutu habonarom. Di bagasa padohan mulak rata namadok selalu baru patuduhon na mulakula doa sini rohani debata di patuduhot waka na nyasianna totong ibaru ganuk madogot dungi di pasikop marhite padohan godang matutu habonarommu namar tudu-tudu tu hinabalga ni habonaron ni debata di bagasa kasih tonga dohot tatiguranna na mangalehon jaminan padonganio tu ganup akana porsea di guarna na paupaton Jehovah perjabaran ni nadangol. Buta bereng ayat 24. Padohan Jehovah do perjabaraku ni natodiku dibaheni marhapo satu ibana maau. Hata perjabaraku. Manang hata Indonesia na bagianku. Marlapata de batasa diri sileok kanguluan jalan na mangaramoti. Majagahon ngolun yakan na makaporsya ibana. Marhite panidangios si songonon au honon ni akana porsyaima di bagasa pakrimo madok di baheni marhaposan tu ibana maahu. Napalimahon pardengkan bahasa do Jehovah. Buta bering dek 25 1 ayat 26. Panidangion pardengkan bahasa do Jehovah mida akana marhaposan tu ibana. Ope sada unok ni panidangion ni buku adung do. Hadengkan basaon ni debata makakam saluhut aka pangalahon ni debata naung dipaadar di aka ayat adoraso ayat 26. Ima debatani pakirimota. Debata para siro habolun. Hinabalga ni habonaronna. Jalagabi parjabaran na totong mangaramoti ngulun yakana porsea di guarna. Saluhut na akahadirion ni debata pardenggan basai makorhon. Tu pangalahon ni akana porsei asagabi halak na mertua ala hohom makalunguton hatuaun ni Jehovah. Saluhut akahadirion ni debata pardenggan basai makorhon. Tu ulaun ni akana porsiai asa gabe halak na mertua ala hohom makalumuton hatuaun ni Jehovah. Akadongan sa porsiaun ikodo dohita taruli di asini rohani debata. Taruli didengkan basana. Sude dohita makalamohoni ay makirim dohita di asini roha
do didengkan basa dang dapot hitai seperti bion tung holas sia debatado tung saluhu do jol mamar dosa do honotta do par dosa do hita dia do pani debata nang dia do pan nya kadonga jol masa diri pe jok do peta tu dalo debata songon halak na porsia hita jok do dang taulaho katana sailo moni roha pikirat ta sadiri ta pangasahon sipata jugul do jol mai diboto do nang mardosa ibana diboto do nasoho barna niulana tuhatan debata diboto do hamatea do jabar ni akabar jahat alai sai ido dihangoluhon alani dihitak kana porsea diharadeotta manotong marparsaurat tutuhani mahita jala olo manudal hodosa mulak tu debata taruli do hita di asini rohana sakap hatuau do di perbaga debata diakana makaholongi ibana nangpe di bagasan pardangolan do tasusaan ibana radie mahita manada dirita unang saita jugul hod di ulaon hajahaton di ulaon hahulumon alai sai mula mahita tu debata pardengkan basai jala totong mahita marpakirimon tu ibana di tonga-tongannya kena masa di paranguluat tahun ida jala de hamuma dengan basani debata aidang marpasohotan asini rohani tuhani di ngoluni ganup akka na porsia amin martangyang mahita hali Tuhan debata mau lihat situ tu pasator nami tuho ngatung patar jala takas satami hutangyo kami itonga-tonga ni ngulu nami saya par mudu-mudu mahan di bagasat to dimi lau mangulahoni saya ramoti hami jala jamotok kami saya sama Tuhan dosa pangalasyon nami olah mengasau Yesus Kristus martanya kami tuho amin horas madihita saluhukna shalom.